apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay bakit? Delikado manan. Ha? Anya ti delikado ngay bagbagam Arman. Ni tatang mo Diyak maanawang agsala-sala iya paraangan da na Yolanda. Anya? Nabartek manen ni tatang. Di namanen amo ti lubong na. Ay, una yun ni tatang aya. Mangibabain. Suskit no mayati sa salaan na. Santo agpukka-pukka o iti. Let's dance baby! Kung kunana. Ay, unay matan ni tatang. Sige, mapantay iti ayan na Arman. Mapantay yawid ni tatang. Let's dance baby! Oh yeah! Come on baby! Isardin mo Oh sa yeah! agawid tayo. Dance baby! Husto ko manday ta. Kitain nyo na Buy-buyaan da kayong dagiti karoba nga agsala-sala. Fans ko da kita. Maragsakan ka ang buy-buya kanyak. Isuakas to'y pa'y daramidig. Kaya karamidin nyo tatang. Ayan Ustubon nyo matantabado yun. Ay, por Diyos! Yeah! Nagsalak anak o sob. Tatang di tayo naagbain iti day tangar aramidin nyo. Asbado kayo mata. Baby. Ay na. Saan lang atibadok si Ikatek pati sa pingko kiti? Ay natatang ka. Ay na. Di mo ibabati sa pinong pangasin. Ay nawaw. Bakit? Anyang iti aramitan takin ni tatang? Baklayan mo tayawid mo ni tatang ijebalay Arman. Ay na. Kamalak nga tabaklayan ni tatang. Una, nagkutong ni tatang. Kabagalam abaklayan, alam, agkunay kan Arman. Makamu di tan. Umay kang tatang. Ano sa ramedong kanyak? Doon ang paglayan mo naman. Ay, umay ka din tatang. Ay, nagiyaman ak. Nakaturog matlaangin ni tatang Lorna. Parikot ang talaga ni tatang lakay. Wan nga rod bakit? Kasla ubing abasit abinaklay ko itay. Nalagaan mo't gayam ni tatang. Kasano asaan analagaan kat arak matlati ipapaunag na. Nagbasitikan kanin na. Sos, mabiit ati apit na no kasta. Nasa paa nga ayaban ni kamatayan ba ka? Ay, uray idi si bibiyag pa'y day dinanang. Pagparparikutan nan ni tatang. Sapay agsala-sala kan agkanta-kanta no kasjay amabartek. Ay, anya nga tayo ti kasayaatan nga aramidan. Tapno sumardangan ni tatang iti kaiinom na iti arak. Tatang, gusto kumamot kan ati panagin inom yo. Amangan no agsakit kayo, kat anya pa'y ti mapasamak kada kayo. Sa anak to ang makaputan iti oran na klase iti sakit. Kan may sasakit lang dito. Mamarte ka. Tatang, Ay, abay kami na yan, agbuting kayo ti sakit. Nung may sa mo lang, titurong tayo amin. Kaya kayo lang, agigidang kayo. Awan, di bimato. At nako, awan. tatang, saan nyo kumamot nga iyalang-alang ti bagbagak? Apay, asino kumangay ti marigatan no bilang agsakit kayon to? Ay, Dahil ta kumamot at ipanunutan nyo. ay, nawaw.
Yeah. Una nga ron anak ko, enjoy life while you're still young there. No, kunak nga sana nga sakit sa Tatang. Ay, ito na ko na. Ipapili mo ko mga sakit. Saan ko na lang rin? Nakasalsalon na taga-tao. Pag saksakitin na, ay nawaw. Nanay, papanan nyo nga tatang. Apay ating makder kayo. Mapana ka garam. Ay, saan tatang? Agsupli kayo! Tatang! Ay, awanan kay tibain si Karumyaw. Kidda-kidda yan nakmutan. Gusto na na kanya, Yolanda. Anya, ay saus. Pakpakawan Romeo. Kat no nagalas ka lalaki. Nya nagalas masasawa, Yolanda. Gano'n saan ka ba nga agin nadayo iti kinatal kini PJ Fernando Pujanyo. Ay nawaw, nagpuskol mo taropam amang ibaga iti kasta. Agawid ka kitdain, nabarbartag ka manon. Dakit gawid. Dito yak pa'y parangan ti balay mo. May tiyagis tambay dito. Umay ka man gandi sa agsalat. Ay, saus, di nakguyodan na Romeo. Ay, Agsalat iti tsa-tsa, Yolanda. ay, just kika. Tsa-tsa. Kikag sala-sala iti sangwanak si Karumyaw. Tsa-tsa. Oh, apay katawa ka, Arman. Ni tatang abakit. Apay man ni tatang. Ay na, kit no nabarbartak manan. Naulaw manan ni tatang. At daye paraangan dadana Yolanda. Agsala-sala manan. Manan? Kit no ijay mo ti kay kayat napapapanan. Kurso na danan samat ni Nana Yolanda. Anya? Nakitak itay aginuyod ni tatang ni Nana Yolanda. Nagsala iti tiyatya ni tatang iti sangwanan na. Ay na, mangibabain at talaga ni tatang. Iso ang nagkatawa ak, gaputakas lamayat mak ni Nana Yolanda nga agsala iti tiyatya itay. Uray awan tukar na. Anya? Uwan ba kahit? Ang kasla mabain laeng nga agsala ni Nana Yolanda. Anya mat ni tatang. At iwan na pa yung jay sulpeng nga ubing apapaanawa. Ano talaga midom dito kusina mi tatarom nyo? Kan kanumot kan ti sidaan may. Nawaw. Hindi ako siya may bagbagam. Ganun balay mo dito. Tatarom nyo. Sampahali ang balay tinaturong mo. Balay mi daytoy. Inibos mo sa payon ti sidaan mi. Pumano ka dito. Kismosa ka. Ha? Chismosa ko nampay yung kanyak tatarom nyo. Pumano ka sa bakla. Di naksingan iti panlangan ko, ha? Panaw! Arman, kantingam. Nay, apa yan bakla? Nikatugangam. Ang di kusina may amang mangan. Anya? Kunak no po sa yagkalkalong itay iti kusina. Iti mapangko kitaan. Ni magahayam katugangam. Ay, nawaw. Oh, Apay nga ikibalayo tinapan na nanganan. ibagbagana. Nga balay da kanday jay. Kasi siya ti papanawin na. Anya? Kinanan samot nan amin. Di pangrabyan mi inton madamdama. Terusam. Oh my Carman. Ang dalaang di ta kusina ni. Ha? Nay, una yan ni tatang. Naka
nakaturog matan iti sufami ni katugangam Arman. Nakaigampay iti lupo ti manok. Kita man eh. Ay, nawaw. Yan. Mangibabain at talaga ti katugangak. Ay nawaw. Inibos na langit din ti fried chicken. Asidain may kuma. Ay na. Sapay nagdadak kila lupo ti manok. Dahil paborito nga min ti kaduwak dito eh. Ay apo. Ay na. Fried Ay, chicken. bakla. Ay, kastilangan. Mabidlaan ta pagkatak ni tatang iyawid. Ay, pagsasaritaan tayo tulangan inton madamdama, ti perwisyo ngay naramid na. Ang lisi ka, Lorna. Tay paidak ni tatang iti sofa. Ay, nawa! Anya man ang tinapasama kini tatang. Ay na, kat nabartak man na. Mabit lang tayo nos ko ni tatang. Ay, una yan ni Tangtang. Di naman ang amo tilubong na. Ay na bakit? Ay, anda saan anasayat nga inaramid ni tatang ije balay da bakla. Ah? Anya ngay man ang tinaramid na. Ala, dumngeg ka ta ibagak amin kan ka tinapasamak. Ay na, friend, siya kung tagkid daw iti pamakawan, gapo iti naramid ni tatang kan ka. Awan baso mo kanya, Lorna. Itatang mo tinagmaso. Awan impati na fried chicken. Ijalami sa amin. Kinanaaming. Ay, wan nga rod. Nadakamat ni Armanday ta kanya. Hindi ka madanagan. So katakjakin na ni tatang a fried chicken. Nagpagatang akon kin ni Arman ijay ili. Ay, naagya mo lang no kastalon na. Parikot mi nga agasawa ni tatang ko. Di mi amo kin ni Arman no anya ti aramidan mi. Nagbalin maten apasaway ni tatang. Tatang, idya mo tinalabas nga arak. Madiday tangar aramidan nyo. Apay ay alapdan na kita ramidak, Lorna. Kahit kung arutag baratak man. Tatang, No kayat mo alasayahat ka kanya. Ginakpangibiyangan na. Naawatam. mun tatang. Nasayahat man. Tamawatan tak, Lorna. Tak kasapulan titulong mo. No kayat mo. Tagbartag. Tagbartag ka ba ta? Malaksid a piluso po kayo. Natangkan pa'y ti ulo yung. Ay nawaw. At dayamit naluknang nga ulaw. Abay, naluknang ka ulaw. Kamok yung natanggang mag-aming. Yeah. Ay natatang, isaksakit ka laeng. Nalabos nga minan ti panagin inom mo iti arak. Nakababain ti inaramid mo iti balay da bakla. Kinan mo amin jay si daan da fried chicken. At dayamit kastang inararamig ko. Kano diyang magsisiday chichikin. Anya? Ay, anya nga taaya ti aramidan takin ni tatang lakay. Diyak mo bakit? Nakarumat nga agpaiso ti aramidan na. Pero wisyo dito'y lugar tayo. Mariribo ka na nga agpampanunot no anya ti aramidan kin ni tatang. Mangibabainan at talaga. Awan mo't nga mindenggen na nukas jay abagbagaan. Isupay kit di ati agunget. Wan nga rod lakay. Ay, masikura na ka talagan. Inton kwan siya kung tiagungat. Ha? Mapunuan ak matahan lakay. Basit laang tinabat-bati a pasensyak kin ni tatang. Maawatan ka kit di abakit. Nabayag kan nga agan anos kin ni tatang. Ay ngam, agtanang ka kumalaang. Uray kas dyan ni tatang, laglagi pa nga isupay laang ti amam. Lakay. Ay, Lorna. Apay tatang, nabartag kayo manin asimangput. Day talatan ter aramidin nyo nga inaldaw. Ay, nawaw. Ikaw na ah. Nagbayak to. Tagbartag. Imbag man tamuyo pa'y tinagawidan nyo. Eh, siyempre mo na.
Ay, mata, makaisbuak. Mapanak dyan siya. Ay, tatang, saan adita ti CR? Sabay. Ref day tatang! Ay, anya nga rin pasasawag. Misbuak yun. Ay, nawaw! Inis bumatan to nagtiref tatang! Ay, na Diyos ko, anyan tigas ng ara medyo tatang! Ay, no! Grrrr! Grrrr! Nene. Luna. Uy, Luna. Uy, bakit? Ay, anya ka di mapaspasamakan kaya. Agnger-nger ka mata nakaslaaso. Ay, na! Ah. Sungbatan na karman! Dakas ka di akabilin ti ama! Ah, Sungbatan na! Talaga dandanin, Arman! anya ti dandanin bakit? Basta dandanin, naumakon, kaslapay kit din mabagtitag. Anya? Sungbata mon aji damdamagak, dakas ka diti mangkabil iti ama. Ay, nawaw. Anya ka din dahi ta asasawam. Ay, bakit? Agkalma ka kumalaang. Ay, sos, dakas no kabilam ni tatang. Tatang mo dahi jay. Ay, agoray ka man. Anya ngamin ayaman na, hindi naramid ni tatang. Apay, kastala una yan ay ati pungtot mo. Hey, kasano? Inisbuan na jirep. Linukatan na ti rep sana inisbuan. Ha? Awana na, naang siging jirep. Agraman dagiti makan akarga na. Anya? Inisbuan ni tatang di unagtiref? Ay, nawaw. Wan nga rod lakay, impagarupnan sa ACR tiri daw ti rep. Iso ti linukatan na sana inisbuan. Sus, Sapay nakaadado ti isbuna. Ay na, ay makapaungot at talaga ni tatang ang lablabusan. ay, po aya. Anya matan ni tatang? Nga mala, kastoy na bakit? Dumngag ka kanyak. Dakas ngamin no kabilam ni tatang. Kastoy lang ang ti aramidam kan kwa na. But ngam. Kampay ide, papanawam dito'y balay. Nasaya at ma, tasaan ka anabartak kita, tatang. Oh, adto yung dagiti kawus mo. Pumanaw kan dito balay mi. Ay, papanawon na ko dito'y balayaw. Lorna, anak ko. Wan, tatang. Pumanaw kayon dito'y balay. Gaputa sakit kayo matlaang iti ulo mi nga agasawa. Ngam, awan ti amok, apapanan, anak ko. Ay, nalako mi mutan iti day dinanang mo, di sigod abalay tayo. Kasanuak nga ruran, Ay, anak ko. makamu kayo matana. Nauma akon kada kayo. Alain nyo amin abado yaw kat pumanaw kayon dito balay. Ay, san anak ko? Di nakpapanawin. Ay, pangasim ka day. Nukas tangarod. Agbalbaliw kayon tapno di kay papanawan, tatang. Una na ko. Ikarag, agbalbaliw ako. Sana kung gagbarbartag, basta di nakpapanawin. Masyan ka kumakanyak, anak ko. Why? Ay, nawaw! Uray anya ti mapaspasamak, di tay gamdan akabilan tinaganak kada tayo. Gapo ta isuda ti nakautangan tayo iti biag ditoy rabaw ti daga. No awan dagiti naganak, saan tayo met ana iparswa nga anak da. No addaman na aramid da kamali, biyang tayo met nga anak ti mangbagbaga, wenno mang palagip kadakwada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan
nakabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kasano may ang makaruwarak no kastoy lag. Sapay sigurado nga adumanin ti chicks iti bar apapanan ni ken pare Rome. Anya ti sirsiri pom iti tawa si Kakarding. Ha? Ay ko, awan bakit? Wala. Adamanin kalukwan a planom ng aramidan. Ah. Sika hindi mo bakit awan? Padaanak lang no lumabas ni pare Romy. Apay ni pare Rome? Nagtulag kami bakit? Nagtulagan mi ang mga nup kami ita. Mga no? Oy, may at mga nup ita panahon bakit? Sigurado nga adunto ti maiyawid mi ama si Danua. Sabdangan nakman si Kakarding. Maturog kakit di. Adupay ti maaramid ijay bangkag inton bigat. Pare Kardeng! Oh! Pare! Ha? Bakit? Ni pare Romy di tagpukpuk ka oy. Kahit asunday ta, matuloy kami ang mga nupita. Itugot ko ni Blackie nga aso tawan. Anya? Ay nawaw! Na yan, pare Kardeng. Apay ngamin nga intugot mo pa ilaang ti asaw. Ay nawaw, kapilitan na pare Romy. Nagrasunak lang ngamin ang mapanta mga nup. Ngamin, no ibagak ti pudno iti asawak, sigurado adinak palubosan no ka. Sos, sapay daan ti kawas mo. Kan nakabutas ka pa'y pare. Sana pa rin ko dahil ha pare. Kahit, ti asom ngay. Sa dino ti pangibat yan ta pare. Saan mat amabalin nga itugot ta ijay sentro. Ha? Ipagod tapay laeng iti paraangan nyo pare. Ay nawaw. Sana mabalin pare. Ang mga numakita ni Nanang. Uno saan? Iti kalapaw mo langin pare Romy. Nasaysaya at pa'y pare Kardeng. Agawaan ta nga ron ti magnatarabiin pare. Sikreto talagang pare. Alam mapantang rodan. Di mo imarmaritis iti sa bali ah. Ayo, adumag gayang ti chicks dito'y pare. Sapay, nagmamayat dagiti silaw. Nagduduma ti kolor na. Kung tumat namin kan ka pare Kardeng. Makapag-relax ta dito'y pare. Iso na lang ta. Kasla nangina, may dagiti arak nga ilaklako ta dito. So, saan na parikot na ita pare? Kabailak agatangan, uray man o abuti ti arak pare. Sigurado ka kanay, pare Rome? Ay, nawaw. Ibagak ka din o saan pare, ha? Ala, tumagdar kan dita. Tagpili ka mat iti arak, akayat mo nga inuman, pare. Ano yung turasan, pare Rome? Nakaturo ka gayam nito yung kalabaw mo. Alas 5 ti agsapa pare. Kasanumat namin. Ado ti ininom mo nga arak. Ay nawaw. Naskan nga gawid akong pare Rome. Ang mga no agur orayan ni bakit. Sapay inrason ko ang mga nuptalaan. Ay ngam agwari ka. Mabait lang pare. Abay ka di, pare. Agpulis ka pa'y mat pare. Ah, Ang mga numaamuan ni bakit mo, abar tinapanantay di rabi eh. ayun nagpaso niya. Iyawid mo matlaang ti asom pare. Ang mga nusapulan ni bakit mo. Una pare. Diyan nagtulagan ta pare. Sikreto talang dati wan. Wen, sikretong malupit pare. Mala, agawa ang mga rodon ti agpulis pare. Si kamot ti makamong agrason iti asawam. Awan ti pare ko, ti day ta pare Rome. I can handle this. Good morning, Yoli Bakay. Ay nawaw!
Apay nga itakalaang Karding. Pasensya ka nyo, bakit? May sa Arabi imikin pari Rome, iya kabakiran. Ngam, naksangga sa tawan mo na ano pan may. Aguray ka. Kasla adda maangot ko Ah, Agpudno ka man, Karding. Naginom kayo kadi iti arak, oo, basit lang. Bakit? Ada nga tibalo ni pari Rome nga ara. Iso, rin naman Tapno awan ti makunana, bakit? Ay, unay kan, Karding. Kasanulaangan no, dadakas anapasamak kada kayo? Awan ti rumba nga pagdanagan, bakit? Sana bahali Tanakaawid akmat asika karadkat. Sa dinaw, tinapanan ni Karding idirabe, yulay anak ka. Napanda na nga nanang. Anya, iso tinararamid dakin ni pare Romy idirabe Ngamawan mat oray may sa nga inyawid na. Kasta ka day. Masurunak nga rod kan kwa nanang. Kay kayat na tirumwar no kasta arabi Katawan mat nga rod timaan ano panda. Agsaysayang dalang iti oras. At danto siguro mat ati pagswertyan da. Yulay anak ka. Kaanon to ngay nanang? Ay nawaw. Dayta ati saan tayo nga amaw anak ka. Yuli, bakit? Paki-charge mo man ti silaw ko. Nalipatak mo nga in-charge itay. Apay, adda ka di manen papanan yung inton rabi Ay nawaw, bakit? Padasin mi manin ti mapan mga ano pa. Ang mga ano adamot ton maanupan mi ita. Dua nga aldaw na saan kami anap na panggay. Ay nakarding, maturog ka kiti. Iti anya aga po, ngagpuyat ka manen. Sana bale, tasyak ti mapuyat, bakit? Saan asika? Na, takas tapay lati sumbat mo kanyak. Relax ka kadila. Bakit? Kabailak ti bagay. Awang gaya, masapsapa kami arumor ita. Tapno masapsapa kami magngagawid. Ay, yak amukan ka. Awan, talupaya sa ubakit. I-charge mo kit din di sila ko. Narigatan. Amang ano, malubat ti jedalan. Kat awan tong ti pagsilaw kong agawin. Ay nawaw. Rabeain, gam nakariing kapay laang yuli adakaw. Apay kaday. Kasanumat nga min tatang. Rimwar manen ni Karding. Anya? Nay, sa di naman ang tinapanan ti asawam aya. Mga nupda ka numanen iti kumpare na tatang. Ay, unay na yati kasta. Awan mo't latimaan ano panda. Ngam kay kayat na latimap-mapan. Day tangarod ti pakas na awak tatang. Ngam, saan mo takasta ni Karding iti Amagan mo't na... Noan niya tatang. Amagan mo't no at dati sa bale. Nga ano panda anak ka. Anya kumangay tatang. Ay day tati jakam buyuli anak. Iso apaliiwam anaim magti asawam. Tapno masungbatan day ta sa lunsod mau. Daytoy tibag nga inusar ni Karding idirabi. Sigurado nga daibidin siya ang maalak ditoy. Maduktalak lang nga adar aramidan na. Agsaga na day ta Karding kanya. Bakit? Ay natar aramidom dito silid ta. Rumor kan atamangan tayo. Saan lang nga itati aldaw Karding? Bakit? Yuli, bakit? Kitaan naklata mo takas ta. At ka di parikot. Ay, awan. Sige, umunakan dita kusina. Sumarunong aktulat nan. Umay kakid di. Tapno agigiddan tayo amangan. Sa anak pa'y ama Ay bisayin. nawaw. Umay kakid din, bakit? Wala. Kaya't mo aguyudon ka pala. Sige, umayong.
Adda ka dinaalam nga ebidensya, Yuli anak ka. Awan pa'y nga rod, tatang. Ay nawaw, no awan pa'y tinaalam. Amangan no pud no ti ibagbaga ni Gardeng. Amangan no datalaang tagpampanuno ti tidakas kontra ken kuana. Sabali tagparparik na kanyak, tatang. Saan ka di anak ko nam? Nga awan ti ebidensyam nga agul-ulbaw ti asawam? Awan pa'y, tatang. Ne, anyat kayat mo asawan nga awan pa'y. Awan pa'y ebidensyak ita. Ngam addan to, tatang. Yuli bakit, tatang? Ne. Ada kayo magkano dito eh? Iko Kardeng anak. Agpapaagin kami laang kiniyulay. Oray siyak, tatang. Kaya't kumutag paangin. Ikit agtugaw kamot nga rudan Kardeng. Si kamat gayam pari Rome. Anya aramidom dito balay. Adda ka din ni pare Kardeng, Mariole. Adda iti silad ni. Madama nga agin ina na. Apay ka di. Umay ko kumasalod-soden, no kayat naman ang tirumwar inton rabi mare. Apay, adda manan papanan nyo? Ipaadas mi kumamanen ati mga naw. Ay nawaw. Awan ti mayaw awid nyo. Ngam kay kayat yulat ta ti mapan agan anop. Amangan mat no. Amangan no anya mare. Amangan mat no adda sa balingan anopan nyo. Ay nawaw. Si kakit di mo't mare. Siguradwan nyo laang. Ta talaga ang makaraman day ta akong parim kanyak. Numaamwak nga da sa balingan anopan na. Ay, saan ka magkap? Pare. Kaya't ka kumamakasarita kahit. Unay gamutan niyo uli bakit? Pwede mo pastagan ti bisita nga eh. Pare, magkapita pa. Nagyamanak pare Kardeng. Ay, uwan gayam. Matuloy ka diti plano ta apapanan inton rabi pare. Shhh! Ikapsot mo ti saong baray. Amangan numangag ni bakit ko, ti sikreto ta. Sabay marik nakakasla agduado ang ti asawa kay. Kasanumat ana ibagam ti kasta pare. Madlaw ka palpaliwan na pare. Ay nawaw. Nakadlaw samat ni mare. Huwag nga ram. Sayang pare. Sapay adumanan at chicks iti bar apapanan ta kuma. Hay. Anya nga ta. No agpanunot ta iti sabali nga irason mo, pare. Kas kumaitiyan niya pare. Kastoy pare. Adu ti tukak ita pare. Anya nga ta no ibagata ang mapantalaengan agsilaw iti tukak. Tukak. Ayoko na niya pare. Magusto at tinapanunot mo, pare Rome. Tulungan kan nga aglaba, Yuli bagay. Saanan? Kabaila akong daytoy, Karding. Sigurado ka kaday bagay? Ay nakarding, no adda kayat mo nga ibagamon. Kuang amen bagay. Ay nawaw, diretsyon na Karding. Takas makita mo't ado pa'y timurang anasken alabaak. Plano migin ni pare Rumi ti agsilaw iti tukak inton rabi bagay. Mabaling ka diti. Anya? Ay saan? Palubusan ako mabakay. Sayang mo sapay adu ti tukak ita. Agsagdang ka man si Karding? Alan abakay, palubusan akong place. Awan ti rumrumwar inton rabi. Apay kumasang bakit? Awan mo ti dahang sa raramida kay. Anyang ita mo? Ang mga nodagaya man sa bali nga ano pan kansil-silawan nyo iti kumparim? Ay, nawaw. Rimwarmat manan ti asawa miuli anak ka. Pinalubosam ka day. Una nang, adda na panunot ko nga aramida. Sabani at talaga ti agparparik na kanyak nanang. Ay nawaw,
Di mo ibaga, surotam ti asawa, manakaw. Kabailak ti bagik, nanang. Sapay rabi ay anak ka. Di nakpakadanagan, nanang. Da kayo pa'y laang ti makaamo dito balay, ha? Sige, tagrubwat akon. Tasurutek tinalaing nga asawa. Naskan kada nga aramidem dayta, Yuli, anak ka. No saan ko nga aramidem daytoy, nanang? Saan ko amaamuan ti sungbat dagiti sa ludsud ko? O sige, dita kayon, tagrubwat akon, nanang. Ay, nawaw. Apay nga itakalang, pare Kardeng. Pasensyakan pare Rumi. Inayayok pa yung amin ni Yuli. Tapno palubusan na klang. Naimbag man, tapi nalubusan na ka, pare. Hindi ko manam mo ti asawa pare. Yung lahat-lahat tanang manugot arumwarak. Ay, nawaw. Ha, pare. Sa bali, tagparparik na kanya. Ada ka diti parekot pare Rumi. Sigurado ka dia. Mariole? Yuli! Oh? Apay kasla naklaat kayo, nakakita kanya? Pare Karding, pare, umisbuak labi ita. Dahil pare, sikapay lang ti makamu asumango iti asawa man. Pare, ditakan pare. Pare Rumi! Di lang ibate pare! Ikunam kanyak, mapan kayo ag silaw iti tukak. Di mo imbaga kanyak at tukak gayam dito'y barti umayo silangan. Yuli, bakit? Mabaling ka di nga itirulat pagsaritaan ta. Nakababayin ka lagi tita tao dito'y bar. Ipatamatibok ko bakit? Kurang pa'y day tadusam para itinaaramidam kanyak, Karding. Italahangot, nagbar kami kini pare Rumi, bakit? Kunak tumat nga mingkat. Nga sa bali nga ano pan kan silsilawan nyo iti kumparin. Agpod no ka man kanyak, Karding. Mano ti babaim dito'y abar, ah? Awan bakit? Awan ti sa bali, ababay, ti biyag ko. Si Kalaan. Ulbod! Ay, saan bakit? Saan kang ulubudan? Kahit ko lang mati agapi-hapi, oray sagpaminsan laang. Masapol ka di nga grason ka? Ano ayan no ibagam kanyak akayat mo ti uminom iti arak. Ti inggatangan ka kuma iti inumam iti balay. Saan aday ta agrason ka pay laang amang anop. When no agsilaw kayo iti tukak iti kumparem. Di na kong sermonan, abakal. Ala, tumakder ka di ta taagaw dan. Rabiain, yung nakalalaaw kayaw, Yuli, anak ka. Ay, nawaw. Asino mo ti saan apumudot ti ulo na ngay, nukastoy ti asawa na? Ay na, saan ka maawatan, anak ka? Amo kung tipod no apapapanandakar din kan ti kumpari na, nanang. Saan apod no, amang anop kan agsilaw iti tukak ter aramiden da, nukasta arumwarda. May sa abar ijay sentro ti papapananda, nanang. Kat sa dino nga ro ti pangipanam kadagita ula sa nakaw. Usarin ni Karding, nanang. Yuli, bakit? Pang-asim ka di. Di no ka mamot paturugin iti wara. Naglamag ka. Ditakan. Di kan agreklamo si Kakarding. Ay, nawaw. Uray anya ter aramidam, di tarwar ti pagturugam ita arabi. Oh, daytoy tulis mo. Umanay mat siguron dayta. Please, mataba kahit. Pastrigan na ko na, Ay, please. sumardang kan, Karding. Kalpasan ti panagulbod mo kanyak. Yuli, bakit? Maturog kakit di ta masapa tayo amapan ijay barangay hall inton bikat. Barangay hall. Anya taramidan tayo di barangay hall, bakit? Hindi mo ibaga nga. Idarom na. Kasta talaga ti planok. Bakit di mo kumaramidan ti kasta? Diyak kaya ti may bapain. No di mo kayat ti may babain. Ibagakan ka. Day tadakis nga aramid mo tinakababain, Karding. Ay, nawaw! Aramid akalukwan katliklikam.
Tapno mailisi ka iti anyaman a mabalin a pakay babainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadray aw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Pudno ka di tinadamag ko nga agawid ni Nana Juanita intun sumaro no abulan, Mari Trining. Anya kumaita, no agawid ni Nana Juanita, Mari Flora. Na, upat atawan ni Nana Juanita ija abroad ngam di ka mailiw kan kuana. Di uray pa'y saanin nga agawid da dyan Nana Juanita dito'y lugar tayo. Sigurado nga umaylaang agpasikat da dyan. Ay nawaw. Ay, jak maawatan no apay akasta ti ibagbaga, Mari Trining. Sa maysa, atapak nga ang mga no agawid laang dito'y lugar tayo. Taadda kayat na nga itarayan ijay abroad. Saan ba siguro, Mare? Anya kumangay mati itarayan na no bilang laeng? Ay katanya nga'y kumamare. Ang mga no adda kalukwan nga inaramid na ijay abroad. Unay ka matan, Mare. Apay akasta matan ti pa nagsasaom ka ni Nana Juanita. Pamaudyanan na, nakaawid akmat laangan. Uwan nga ron, bakit? May kawa kami, di nag-abroad ka. Ay na, sana bale. Taawanan ti plano nga agsublipay ijay abroad lakay. Ag negosyo aklangan dito lugar tayo. Nasaya at nukas na, Juanita. Ayun gayam, kumusta matan da Flora kan training agagayam ko? Nasaya at dalatamat, bakit? Kanayon ko ida makita iti tersena ni Manang Bibang. Ay nawaw, isulat tagayam ti tambayan da nga aging gaita lakay. Iso ang makaungat ni Manang Bibang. Ta nakalalaw da. Agyaman na ta sinong batam ti awag ko, Flora. Si kamat gayam, Nana Juanita. Imawag kamat. Adda ka di napatag nga ibagam? Si kakit di mat, Flora. Saan ka di nga in-text ko kan ka nga agawidak dito'y lugar tayo? Ha? Ay nawaw, idi kalman pa nga ururayan kayo kini-training dito'y balay. Dumagas kayo mat Ay, pasensya ka, Nana. Ado nga minti as-asikaswag. Ay, isa na bale. Umayak to iti ayan yo, kalpasan ti panaglabak. Nasayat mat nga rod no kasta. Dagasam to ni training. Jak mat nga rod maawagan ti cellphone na. Nagsukat samot iti SIM card. Mari Trining! Mare! Nay, si kama gaya, Mari Flora. Anya masapul mau. Ay, nawaw. Ang damat gayam ni Pari Lucas dito'y balay da. Anya kuram. Ay, saludsudak kumano adda ni Mari Trining. Ay wine. Ada di kusina. Mada mga kapay. Ada na patag ngay bagam kang kuana. Adda ko mapare. Ay kasumra ka nga raw din Agdiretso ka na di kusina, may maray. Agyaman na klaunay. Ala, wanan nyaman na.
Anya ti umay mo ibaga, Mari Flora? Imawag ni Nana Juanita kanya kita'y bigat, mare. Ay nawaw, anya manen ti imbaga day jay at tao kan ka. Mapanta ka no iti ayan na, mare. Pwe, iti anya ko maaga po. Alakit din, mare. Pagbigyan ta ni Nana Juanita. Ay na, si kalaptan ti mapan, Mari Flora. Narigatan, mga nupanunutin na at i-chocolate ti ginagarat ha. Saan ba't siguro? Sa maysa, jak kayat ti mangan iti makan ang nagtaod iti dakis nga aramid. Dakas nga aramid nga. Anya ti kayat mo asawan. At tapag at ti lalaki ni Nana Juanita ti mangmangtad iti kwarta na. Anya? Nang ko tinagsaritaan nyo, iti kumarim ita, ay bakit? Kat, anya kumaita? Nagpudlo ka man? Apay, adadiyo nagkinaawatan, kanina na Juanita balikbayan. Saan man akong purmiti salsaludsodam si Kalukas? Ay, nawaw. No kayat mo, di si kalaangan ti sumurot kin ni Mari Flora. Saan asyak ti kulkulitam? Huh? Si kaki, di mo, bakit? Agpudno ka man kanyak, Lucas. Adda ka di pa naggustom kin ni Nana Juanita? Nay. Agsalud-suda lang, kakasta may bagbagaman. Amang hanmat no may saka kadagiti lalaki ni Nana Juanita. How? Unay ka ti pa nagsasaumong, bakit? Mala, uminom ka pa iti juice, Flora. Ay nawaw, agyaman ak nana. Awan anyaman na. Aywan gayam, di mo matkadwa ni training. Ay, kwa ngamin, nana. Ha? Anya ako ah. Ay, kwa. Ado ka no tinaskan nga aramidan na ijabalayda. Ay, kasta gayam. Apay kasta ti panagkitam kanya. Dakkel tinagbaliwam, nana. Adda si Mixi kan pimudaw ka. Ay, gagangay na ah. Sa anak ngamin amain initan iti pagtrab-trabahuak. Ay, naimbag ka pa'y, nana. Anya kumangay tinaimbag ichay. Kinapudno na narigat matlaang ti trabaho iti abroad. An-anusak lang, tapno dagos ang makaurnungak. Rabi imat gaya man. Agawid ako, nana. Agyaman ak iti juice, kape, kan tinapay. Mabiit laang, Flora. Ha? Apay ka din, nana. Alaam daytoy. Ha? Anya kay dayta, nana. Ay napasarabo para ken ka. Ginatang ko ijay abroad. Ay, wow. Nakababain mat kan ka, nana. Ay na, anya kumangay ti pagbainam. Awatum kit din. Sigurado ak magustuham daytoy. Agyaman ak, nana. Awan anyaman na, Flora. Aywan gayam, alaam daytoy para kin ni training. Idagas munto ijay balayda. Naimbag abigat mo, Mari Trining. Oh, anya ti aramidam dito'y balay, Mari Flora. Imayak ta kayat ko nga ito'y pasarabo ni Nana Juanita para ken ka. Sana kun adim magas idirabi ta naka-off-mat nga minan ti silaw yaw. Ay nawaw, jak ka sa pulan no anyaman dayta, Mare. Ay, sayang, Mare. Sapay, bag kan tsokolate ti linaon daytoy nga eco bag. Ah, Wen, iso nga awatam kit din. Ay, wen gayam, ammom ka di apim daw ni Nana Juanita. Si Mixi pa'y sika. anya kumaita, no mo daw kan si Mexi ni Nana Juanita. Na, Sa maysa, atapak nga the foreigner amang mangtad iti kwartana. Dayta ti us-usaran na iso asim Mexi kan pimintas ako nam. ay nawaw. At dama nakita ka chocolate iti drawer ta, bakit? Sa dinong, tinangalami ti dayjay. Ay sos, di mo kutkut yan dayay, Lucas. Salud-sudi lang, bakit? Iso di ka gungit, ah. Ni Nana Juanita tinangtad. O anya, naragsakan. Speaking of Nana Juanita, kino nasabak ko hindi namin sanggal daw. Takal mo nagbaliwan, nanday nga bakit?
Saan ka di nga nangisi mo dahi iday? Anya ko maitanupin mo daw. Apay, ayan na pulot ti ulom ka ni Nana Juanita. Di mo ibaga nga palam. Ay na, tapno ibagakkan ka. Awan tiga po na tapno umapalakin ni Nana Juanita. Pimu daw kan simek silaang. Ha? Anya nga itamo tayo. Amangan met no adda lalaki a pinagkwarkwartaan na igay abroad. Mangradi ka man ako na akong bakit? Ay na, ibagbagaklaang matinadlaw ko. Anya nga itamo tayo. Amangan no husto ti atap ko. Oh, si kamat ti lumabas dito'y paraangan may Mari Flora. Sa dino nga iti papanam. Ay nawaw, si kamat gayam mare. Ay, mapanak iti ayan danana Juanita. Mapanak man makitangdan. Ha? Di mo ka dinadamag mare. Ti anya, Mare? Mangipatakder danana Juanita ken Tata Rodel iti laundry shop ken restaurant da. Aya, Wan, talagang agprogreson ti biyag da mare. mas daawak laang. Sa dino nga tamot tinangalaan ni Nana Juanita iti kwarta apag patakder na iti restaurant kan laundry shop. Ah, sa dino kumapay? Ti sweldo na iti nagtrabaho iti abroad Plus dyan naglaklakwan nila kay na iti nata nga mula da. Imposible, Mare. Ay nawaw, anyat kayat mo asawan mare. Amangan mat no naggapo ka dagiti foreigner, alinoklo ko na ijay abroad. Ay, adday ta kamanen mare. Anya nga iti ammo tayo, Mari Flora. Amangan no husto ti atap ko. Apay nga itakalaang, Flora. Pasensya ka nana. Nakiistoryak pa ngamin ka ni Mari training. Tapno awan makun ko nana. Speaking of training, adda ka dinadakamat na kan ka. Madlaw ko ngamin akas lalikliklikan na. Ay, kwa nana. Awan. Awan mo't nadakdakamat na. Apay nga rood, adi naman lamapanunot ti umay dito'y balay. Katno kanayon met nga umay agi-standby dito'y balay, idi sa anak pa yan abroad. Ay, tsaka mo nana. Adda ka di ilimlimad yo kanya, Flora. Nas ka na makapanunot ak iti rason ko. Ang mga no siyak tupay ti mabaliktad no ibagak kanina na Juanita amin dagiti imbagbaga ni Mari training kontra ken kuana. Oh, di ka mat sumungbat, Flora. Pasensya ka nana. Adala ang nalagip ko. Lumabasak, Nana Juanita. Sa dino tinagapuam, Lucas. Naggapo man, hindi bang kagmay? Abangan no kayat mo ti makitangtan. Kasapulan mi ngamin ti agtrabaho iti laundry shop kan restaurant ngay patakder mi. Tapno malpas ko maadagos. Ay nawaw. Awan parikot iti dayta, Nana Juanita. Mayatak. Sa nabalit, awan mera sa maraming iti bang kagmay. Nasaya at nga rod no kasta. Ala, mangrugi ka nga roda ninton bigat. Ay mabalin lat tamay. No awanan ti bagayaw, agawid akpay, Nana Juanita. Amangan no agururay ti asawa, iti balay. Naimbag nga agsapa, bakit? Itaman pa'y anasapa ka nagrieng lakay. Ay ina mamakipurdiya, iti balay da Nana Juanita. Kasapulan da kanukit ti katulaw. Anya ti ko nam? Makipurdiya, iti yan da Nana Juanita. Naimbag lang at daigatang ta iti bagas. Saan ang mabalin? Apay ta saan, Mike? Di mon saludsudan no apay. Basta no imbagak asaan ka mapan, domngag ka. Ay nawaw, una yun. Tikit di bang kagtatiin to na ram? Kaya, Mike, ita lang ag sideline da tao, di mo pa kayat. Ay na! Mura niya bagbagam, mapanak. Long time no see, training. Naimbag lang, tanasalaw ka dito'y kalsada. Papansin. Anya ti kunam, training.
Ti kunak, ad-adda apimintas ka, Nanang Juanita. Si kakit di matrining. Uray si ka, napintas ka mat. Ay nawaw, namati mat addagos itimpagak. O adda ka di ibagbagam, trining. Ah, ay awan Nanang Juanita. O sige, agpatuloy ak pa ya. Ang mga numaladawak iti papanak. Ay, mabiit lang, trining. Apay ka di, Nanang Juanita. Liklik-likan na ka di. Saan ka matan amapmapan ijay balay? Kan maisa, kasla di mo kaya ti makisarita kanyak. Di na ka din kayat agayam. Ay, kwa ngamin, Nana. Ay, kwa, busy ak ngamin, Nana. Di ta ka na, tagdardarasak. Di ka manaktak. Ay, anay ko. Oh, apay trining, naan-ano ka? Alay, tisakak. Natutukak mata ni Tilansa. Ay na, ipandak ko may ospital, Nanang Juanita. Diyak pa'y kayat ti matay. Ay, awun nga paiso, mabit la ang tawagak ti kanakak. Usaran tayo pa'y lang tilugan na. Kumusta ngay matiri na mo bakit? Ay na, naimbaglaangin at adda ni Nana Juanita nang itaray kong ka dito ospital. Wan nga lud lakay. Makita, ti pa nang ipatag na kanya. Ure likam ka, sana nagdua-dua ng tulong kang ka. Ay nawaw. Di naksirmunan alakay. Ay, pagpanunutam kang pag na mamdata na pasama, bakit? Inton maminsan, di mo pagpanunutan iti dakas ti padam ataaw. Nang rona no awang mo ibidensyam. Umapalak lang amin kan kuha na lakay. Agaso ngay, tad-adda pimintas. Kun adda pa yan ipatpatakder na ang negosyo da. Siya, tambay latang aging gaita. Eh, kaya nagagada nga agasawa, di progreso ti panagbiag na, ha? Isosi ka bakit? Agagakamitan. Ay nawaw, anya ter aramidam dito'y balay, trining. Kuha Nanang Juanita. Imayang takayat ko tagkid daw iti pamakawan. Ha, ay, awan matam mo ka nagbasulam kanya. Kinapudno na. Pinagpanunutan kay ti dakas, Nana. Umapalak lang amin kada kayo. Ay, unay mo't daytan, trining. Anya nga'y kumati apalam kanya. Amin, Nana. Kas kumaitilangayo ita. Pimintas kayo. Kan, adda pa yan business yo. Businesswoman kayon. Saan akas kanyak atambay laang. Ay natrining, saan arumba nga apalan na? Ngamin, patyag akabaalamat nga aramidon dagiti naramid ko. Agyaman akunay, Nana Juanita. Sorry man na. Maawatan ka, trining. No kayat mo ti agabroad, ibagamla ang kanyak, tulungan ka. Ang mga no isuma ti pagprogresuan ti piyagyo kin ni Lucas. Ha? Pudno, Nana Juanita? Apay kit din asaan, trining. Ay na, agyaman akunay, Nana Juanita. Ay nawaw! Imbes a pagpanunutam iti dakas ti progreso ti padamatao, aramidem kit di ida nga inspirasyon mo, tapno biag mo met ti agprogreso. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliw
Aywa, kada kayo padgan mi adumdum nga. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Oh, sa dino tinagapwa, Mari Cecil? Iti bangkag may Marifele. Aga, sanday ta kinagagat mo, Mare. Ay nawaw, kasapulan amare. Tano sa anak nga aggagat, awanen ati maisa ang mi iti asawak. Speaking of asawa, Mare, nalabsak iti terse na itay. Nabartek manay. Imbes at tulungan nak, ay na, saan, taday tagbarbartak ti pangpangruna na. Ay, naimbag man tamaan ano samtikas dyan nga aramid na, Mare. Kinapudno na, mapunpunwanak meten iti asawak, Marifeli. Ay, no siyak ti sika. Ang mga no isina kundi dyan nga andoy. Kasta talaga ti aramidak, no saan pa'y nga agbaliw, Mare. Itimpla na man iti kape. Cecil. Nabartak ka manin anagawit andoy. Sa dino manan tinagiinuman nyo? Nagaduki ka sa lunsodan mo. Ay nawaw, ay nga ruti kayat mo, baybayan ka. Ay naandoy, agpanunot ka kumamat. Ay nauna yan. Saan ang mabalin ti kasta ka na yun? Imbes at tulungan nak nga agtrabaho. Saan? Taday tapanagin inom mo iti arak tin into naram. Nay, anya ti nakakatkatawa iti imbaga. Ay, awanan niya dos. Itimpla na kiti kaping ta makakapkapi ako. Ay napasensya kan Marifeli. Naladawak iti oras ang nagtulagan ta. Ay nawaw, ano ka, Mari Cecil? Kasla napuyat ka mat. Huwag nga rod, Mari. Nabartak ngamin ang nagawit ti asawa. Una yan day ta nga asawa, Mare. Di na ka lang arudan matulungan iti trabaho, puyatan na kapay. Kasanumot ngamin. Nagadukat nga ibagbaga na idirabi. Kasla kayat na nga agapa kami. Ay na, irresponsable day dyan nga asawa, Mare. Huwag nga rod, Mari. Nukas tala ka na yon. Agbalin kanton alo siyang, Mare. Isumit lang ti kunak, Mari. Anya nga tano ikam ti asawam iti pagnakman na. Kasano kumangay, Mari? Umasidag ka taya rasaas kuken ka, Mare. Agkape kayo pa'y tatang. Nasaya at man, tanalagip yu ti umay pumasyar. Ay, magayaman ako na Cecil. Awan anyaman na, tatang. Kasla dya makita ni Andoy dito balayo Nasa paarim mo, tatang. Sa dino tinapanan na. Ay, jakam mo, tatang. Ay nawaw. Sana yan nagpakadakin ka. Wano saan mo asinaludsaw no papanan na. Saanen, tatang? Tatunggal ag saludsudak kat makaungot mat kanya. Ay, una yan day dyan Andoy. Ang malapasin siya ka, Cecil. Sana palay. Tabagbagak tao ti anak kau. Numapan iji palay. Tatang. Na, Andoy anak kau. Apay, sa di naman ang tinagagapwam. Di talaga, tatang. Ay na, sapay na barbartek ka. Sana ka na bartek, tatang. Anya saan ka numadlaw, may... Anya gagaram. Apay, ngayon may ka dito ibalay. Mabalin ka dito, makiturog, tatang. Anya, makiturog. Apay, isa ka gagawin. Saan pa yan nagawin ni Cecil? Isa, dito yak pa lang. Maturog. Tanay, nakakandado ti balay may. Ay, anak ko.
Kasano ko mamait kene kas kalaasaw. Agawid kan rumwar ka, no kaya mau. Ngeh, anya man na drama tayo tatang. Kasano lang ay no maumati asawam keng ka, sinaan na ka, Ay naman, nanos niya sa magtatang. Di na maramit di kasta kanya. Ay naimbagta na panunot mo ti imay dito'y balay, Mare. Umay ko la isubli to'y binulod ko, Mari Feli. Ay kastoy na ngamin, Mare. Napanak gimatang iti asen iti tersina ni Auntie Juana. Adda ka di parikot? Nadakamat na kanyak ti may papan iti utang ti asawam, Mare. Ah? Anya? Utang? Impakita na kanyak ti listahan ti utang nila kay Mau. Kat umabot iti 5,000, Mare. Ay nawaw. Anya man tinut utang dayjay nga anduyan, Mare. No kayat mo ang makita, mapan ka iti ayan ni Auntie Juana, Mare. Ay ti awanan bain nga andoy. Ay na, Mare. Talagan sa mga awan ti pagbalbaliwan ti asawam. Sakit ti ulo laang ti itidnaken ka. Ay na, Mare, maulawaksan. Awan lang arudan ti makukwartami. Kasta pa'y ti aramid na. Ay saan, Mare? Aramide mo ti ibagbagakken ka ide. Amang ano iso ti pagnakman ti asawam. Ay agsaga na dayjay nga andoy. Agawid laang anabartak talaga ang makaraman kanya. Andakon bakit? Naimbag man ta nalagip mo pa'y ti agawid andoy. Uwan na ta, dito yung balay ko. Ay, uwan kaya. Ado mo ti basura iti paraangan tayo. Apa, di mo pala pinuuran dagi jay, tapno saan nga kaiwara. Saan a basura dagijay? Badum dagijay. Ay, nawaw. Apa, ngayon sa ako mo, dagiti gamit ko. Isublikan ka dagiti dadakkel mo. Anya? Ha? Nalawag mo't siguro ti imbagak andoy. Apay, kayat mong ulitak pa'y, ha? Ay, kuha mabit lang si Sale. Pagsaritaan ta ko may tinalapat da ito eh. Awanan ti rumbang apagsaritaan ta. Ala, agsagana kandita. Tagkita iti tricycle apagluganam. Sumarunukan ijerwar. Ay nawaw. Anya pa'y laang ter aramidam si kaandoy. Kunak met asumaruno ka ijerwar. Apay anak katugaw ka pa'y ladita. Awan ti karbangam amang papanaw kanyak dito balay ah. Ay nawaw. Talaga met anagpuskol ti rupa man niya. Nalipatam samatan. Asyak tinang ipatawidan dagiti dadakkel ko iti daytoy abalay. Ala, agawaam ti tumakder dita. Taitay pay nga agururay jay tricycle. Di ka nagpatangken, tano saan, mapan kan ireklamo ijay barangay hall. Ayun kanya. Nakita tilistaan ti utang mo iti tersena ni Nana Juana. Ha? Si kameten ati makaam mo amang bayad ka dagi jay. Andaw, si Shale. Anya teraramidan nyo dito'y balay. Kuwana nang imayak takayat kon nga isubli to'y anak yo. Anya. Anya ti kunam si Shale. Isubli kon to'y irresponsable nga anak yo nanang. Sakit laeng ti ulo ti itid na kanya. Sana po no dayta si Sale. Anya ti kayat mo asawan? Agul-ulbodak? Di yu patpat yan ti bagbaga ti asawak nanang. Agsapsapo lang ni Cecil iti pagapaan may. Tapno may yawid na ti lalaki na iji balay. Anya, ayawanan kay tibahin, Cecil. Aglalaki ka? Lalaki? Ay, nawawan to'y. Saan ka laamang Marta? Nalaing ka pa'y nga agaramid iti istorya kontra kanyak. Kitpud mo ti bagbagak. Adda lalakim, Cecil. Sige, nupudno ti bagbagam. Mapan mo guyudan no asino man ti kunam alalaki. Pudno ka man kanyak andoy. Pudno ka day, tinaibaga ti asawam. Saan nanang? Aramid na laday jay. Tapno agsina kami. Kat may yawid na ti lalaki na. Ay, oo na yan day, Cecil.
kinapudno na. Kanayon na kapag sasawan ti asawa. Iso ano maminsan kung mabainak ka dagiti karuba may. Ay nawaw, iso matgayam tinakabasol. Iso pa'y tadaganas ng agsaw iti kasta. Ananusak na ti ugali ti asawa. Ay nawaw, baybay amo na nakaw. Ikan tayo da Cecil iti pagnakman na. Anyat arami din tayo. Ay katanya kumapay ngay. Agreklamo tayo iti barangay haul. Narigat mo't no saan tayo latan ngagtagtagaray andaw anak ka. Apay nga ita ka lang rin ataw lakay. Itay pa ngururayan ka. Yapay ka day, dulor bakit? Ay, adda parikot tayo. Intulod ni Cecil ti anak ta dito'y balay. Isubli na kanaon. Panagkunak kat san anasaya ti kastoy ngay naramid ni Cecil. No kasta. Kukuha ni Andoy nga anak ta dagiti nakasakaw iti asidagtigay. Husto ka. Ay. Nagangawan babay na dya Cecil. Ay. Kalpasan ti amain. Kastoy kit daing ti aramidan na. Ay, nawaw. Damag kukat nga dalalaki na. Iso akas ta ti ugali na. Aha. Nakadamagan mo iti dayta. Dayta mo ti kuna ti anak ta. Ay, mabitang. Anya ngay ti aramidam lakay. Mapanak iti ayan ni Cecil. Tagsarita kamay. Ibagam to kwa nang agsubli ni Andoy iti balay da. Siya na mabalain ngay sulang tagdisdisisyaw. Anya ti gagara yung tatang. May kakumakasarita si Cecil. May papanitian niya. May papan kada kayo ka ni Andoy. Siguro kumpurmi manan ti indandanon ni Andoy kada kayo anya tatang. Siyak manan ti pinagbalin na adakas. Ay, pudno ka di aya, nga dalalakay. Ay nawaw, amamudak tatang. Ken amo nga amuyo adyak maaramid ti kasta. Ay, no kasta, agululbo na talaga ni Andoy kada kamay. Katuan mat. Ay na, pasensyaan yun. Yung pa-victim lang unay ti anak yung tatang. Iso lang aro din tagar aramid iti kalukwan. Siyak pa'y ti padaksen na iti imatang yung. Kumusta tilakad mo, tatang? Imanugot ka din ti asawa nga agsubliak iti balay? Panag ko na kahit saan na mapasamak na itaan daw. Ha? Nay, apay nga kayo, agasawa ka may? Amom, anya. Sana nasaya ti kasjay nga ramid mo. Di mo atulungan ti asawa. Anya day tangay bagbagayon. Naibaga ni Cecil ti amin kanyak. Iso di kan makapaglibak. Nakitak metla ang tilistan ti utang mau ije tersina ni Juana. Agasam man ta arak amin tinaylista. Awan pa'y makita nga inutang mo ama si Dawen no makaan. Ha? Ay no siyak ti sika. Ibagam ti pudno iti nam. Di mo padaksan ti asawa mi ti imatang ni nanang mau. Kano sika tinalawag anak kabasaul. Nakitak matanaggapo ni Tata Renato iti ayan mo, Maray. Anya nga itimbaganakin ka. Imay na sinaludsod no pudno nga adda lalaki, Marifeli. Anya? Dayta nga min tindanon ni Andoy kini tatang. Adda ka no lalaki. Iso ang kayat ko ti makisinakan kwa na. Ay nawaw, pabiktim matday nga asawa man niya, Maray. Agasam ngay, si Kapay lang ti pinadakas na iti imatang dagiti dadakkel na. Malas na laang. Tanaibagak amin kinitatang akalukwan na. Agraman dagiti utang na iti tersena. Naibagakon day ta kinitatang. Kita aglaang Nupatsenda pa'y laang ti anyaman nga ibagana. Kasanungay, no iso ti paboran dagiti dadakkel na. No kasta ti mapasamak, ay kat makaamu damutin Saan damutin nga ubi? Kumusta mat ti check up mo bakit? Nasaya at maitlakay. Nakasaritam ka din ni Cecil. Wan, ket naibaga na ti amin kanyak.
No kasta na raw, agreklamo tayaw ije barangay haul. Sana nasayati kasta nga aramidan na iti anak ta. Ay, agtanang ka man, bakit? Ay nawaw, apay, masyan kapay lang kan kwa na. Nupod numan nga dalalaki na, rombang laang amadusa. Sana ni Cecil, tayan tibidot. Na, no sana ni Cecil, asino nga raw. Ti anak ta, ni Andoy. Anya, Kinasaritak itay ni Andoy. Kahit nangatula tama ti pride na. agpudno ka man kanyak, Andoy. Anya ti pudno kada kayo nanang? Pudno ka day, tinaibagam kanyak nga dalalaki ti asawam. Ha? Subong bat ka, Andoy. Sana siyak ti babayin mo. Pudnawon no saan. Kwa, ibagak ayamait no sana pudnaw. Ulbud ka. Pudnaw ti bagbagak. Ada sa bali lalaki akasinsinnarak ni Cecil. Iso kayat na pumanawak iti balay. Agsardan ka nandaw. Amok ti pudnawon. Sika ti ayan ti biddaw. Na, Ala, ipanaknak mo asaan ani Cecil ti ayan ti biddaw. No di kat sika. ket no siyak ti biktima. Apayakas ta kayo? Ay na, Andoy, anak kao. Aklunong kumatibidot mo. Tamo tayo mo, asaan asika ti pudno a biktima. Hustaw, ti ina, Mandoy. Isuan na mo balain. Ingkag kidaw, iti pamakawan, ti asawam. Anya? Anya ter aramidam dito'y balay si ka Andoy. Pangasim si Selta, pakawanin na ko ma. Ay nawaw, saan akas karina ti mamakawan Andoy? Kalpasan tinaramid mo kanyak? Amo ka siyak ti antibidot. Sorry ano, nasaktan ka kadagiti inaramid ka. Ikarik, agsingsing puta kon bakit. Tulungan ka nagtrabaho. Ipanaknak mo Andoy. Saan nga iti sarita lang? No kasta, okay tang araw dahin. Saan? Ha? Ti kayat ko, kat ipanaknak mo ang nagbalbaliw kan. Saan ko nga ipalubos nga agsubli ka dito'y balay? Aging gaadyak makita ti panagbalbaliw mo. Ay nawaw! Di mo padaksan ti padam a tao. No ammom a nakabasol ka, ibabam ti pride mo kat agpakumbaba ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agrubwata ka, salya bakit? Ay nawaw, mapan kay ti bangkag ta, ngam di ka pa'y matnangan, Jobert Lakay. Sana balay, tanagkapiyak matan bakit? Ay, dayta ka manen lakay. Dagiti manok mo manen ti pang pangrunam. Ay di ka agsaw iti kasta. Ngamin, nubaybayak dagiti manok at arakain. Di awanton ti ilako ta. Kaya mapasamak day ta. Awanton ti isukat ta iti bagas. Mala, umuna ka nga rodan iti bangkag talakay. Isarunok to ti balon mo. Agyaman aklaw na bakit?
Ay nawaw. Naksayan mo titarakan ko ang manok. Uno. Ay nagkamali ako lang nga nagbilang. Ulitak man. May isa, dua, talo, pat, lima, inam, ito. May bagabiga mo, pare Jubay. Sika magang partinong. Sa dinong nagkapwam. Di tabang kagmi ah. Apay ada pare ko mau. Nakita mo nga ulit-ulitam abilbilangan dagiti manok mau. Uwan nga raw, pare tinong. Panagkunakit naksayan titarakan ko ang manok ah. Anya? Asino ngay mo tinangkisay? Diyak nga raw amaw. Day tatiriga na no ado titarakan mo ang manok paray. Di mo ida maimonitor. Ay, uwan nga raw, pare tinong. Anya nga tanong ipatarakan mo ti daduma ang manok mo kanyak. Inton agitlawg paggurduan tantong paray. Uwan nga agpaisuan niya. Mayat day ta na panunot mo, pare tinong. Ada akon lakay. Nasayat mo tadakan bakit? Itay pa nga orayan ka. Ay, pasensya kan ah. Nasalaw ko nga ni Mari Pipita iti dalan ket nagistorya kami pay. Ay nawaw. Ha? Dahil talaangan tinabati ang manok mo lakay. Inala ni pare tinong titaduma. Manungay ti panangilakom kenkwana. Saan ko ngayon lakaw? Tarak nin nakanaw. Anya? Na, apay akas ti reaksyon mo may. Apay dakas no impatarakan ka. Saan ba't lakay? Apay nga isupay lang tinapilim apang ipataraknan. Sana bale, tamay at titulag mi ka ni pare tinong. Ibingayan nak to inton agitlog ti manok nga impatarakan ko kenkwana. Ada akaon, pipita bakit? Ay, nawaw. Awan pa'y alas 12, ngam nagawid ka adagos. Agpudno ka man, Tino. Napan ka iti bangkag, no saan? Anya ka ni bakit ka? Napanak ah? Kita ang dagiti kukaw na nakarugrugay. Kaya naasawain, nagtrabaho ah? Adda pa'y inyawid mo amanok. Ay natinong sa dino man ang tinang taktakawam kadagita, ah. Saan ko tinakaw na gitaw? Impatarakan ni pare Jubart. Anya? Ha? Adda nga rod pangalaam iti ipakan mo kadagita amanaw. Ay na, sakti makamaw. Danag mo na niya. Ay natinong, di ka manan agar-aramid iti kalukwan, ah. Saan asyak ti ibabain mo? Kalukwang ibagbagamay. Kano hindi pa aplanok nga agtarakan itiniti ba manaw? Inununaan na lang ni pare Jubart. Awan lat ammo ka. At daman sa ludsudakan ka, Pipita. Anya day tananang. Aduma, ti manok apakpakanan ni Tinaw. Sa dinungay, tinangalaan na kadagijay amanaw kanakaw. Ay nananang, manok ni pare Jobert. Ipatarakan na lang iti asawak. Kasta aya. Sapay nagadaw. Adwa talaga nanang. Bantayam ti asawa manakaw. Ang mga nuawan tumanan ti pagbanagan day tangar aramidan na. Kastamot lati kunak nanang. Amangan kit dinupartyan na. Kat saan namat ako kwa. Ay na, saan na tayo nga ibabain day tatinaw? Tinong lakay, mapan kami makichindakin ni Marisalya. Ninanangay. Napan iti ayan tigayim na. Sigurado nga inton bigat ton day di makaawig. Ay nawaw. Makapag-relax man na tao nga rodin. Aditi balay. Anya ti ko nam? Ay, awan. Magrubok ka kiday. Tapno di ka maladaw. Iti papanam. Si Kangay, saan ka amapan iti bangkag ta? Saan ha? Nabambanugak. Agi na nakpay ah. Na, anya kumamot nga iti pakabanugam. Kat saan mat unay analawa ti bangkag ta? Ay, huwag gayam. Naimbag ta na lagip mau. Gumatang kantuman iti 10 kilos sa mais. Naibusin ti kanin dagiti tarakan ko manaw. Ikanak nga rod iti igatang ko ah. No, da mapaglakwa ma. Di supay la igatang mau. Sa nabalay ta para mo ila iti masakbayan ta dahito yung rarabigat.
dito ya kon Marisalya. Dagasan naktumanan inton umay asaba dong. Amok ti pangrabian niyo, Mari Pipita. Ah, Di mo ka di maangot, di maangot ko. ti anya mare. Ay nawaw, kasla da may tuntuno ang manok, Mare. Adda ayamot mare. Di mo maangot aya, Mari Pipita? Unngag paiso. Ay nawaw. Ah, apay kasla madanagan ka, Mare. Ay rabiin Marisalya. Agawid kan tanarigat ti marabyan. Nang runa pa ikat awan kadwam. Inton maminsan tumanen mare. Bye-bye. Sigurado nga dumananti ka na ngayon na po yun kastula masida. Manok ko naman. Tinong! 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 Abay, agan ano ka? Abay, agas tatajar mau. Anya ti kayat asawan da ito'y. Agasam ngay, tadwa amanok ti intunom. Kasang-sang po mo pailan. Nagadaon ti sa aom. Manok mo da ita, ah? Manok mo aya. Ay na, di ka madanagan ta kukom ti maysa. Sagay sa ta. Ay na tinong, di uray kukam amin. Oh, di ka mamay. Amo ka makasidida ka iti manok. Ay nawaw, dayta kinarawat mo manen ti ipakpakat mo. Kasanon no maamuan ni Pari Jobert asindam dagiti impataraken na amanok na ken ka. Adda pagbayad mo no ipabayad na. Awan ang amaw. Amok tir aramidak bagay. Tapno di na ipabayan dagiti manaw. Ha! Ne, apay kasta ti reaction nyo nanang. Sa tinaw tinangalaan nyo iti manok nga inluto yo, Pipita anak ka. Ayun, nalipatak nga imbaga nanang. Di yu kutkutsin day tamanok di ta kasirola. Kukwa ni tinong dagita akarne. Ano sa inyo payla ang akangkong ti sidaan nyo nanang? Apay, saan ka di akayat ni tinaw nga agsidatamat iti karni ti manok nga inluto na anak ka? Ay, saan nga iti day nanang? Jakla kayat ti mairaman iti kalukwan na. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Pipita anak ka? Nagtaod iti kalukwan day tama si nanang. Amangan no saan pa'y nga amo ni Pari Jobert, ama ibusin ti manok nga impatarakan na kinitinong. Ay nawaw! Sa dino manan ti pangipanam kadagita a manok ka, tinong. Awang bibiyang mo Na, palagipan ka laang tinong Saan mo ako kwa dagita a manok? Nalipatam samutan, nga impatarakan laang ni Pari Jobert dagitakan ka. Anya pagkong kunam kanya kaya? Amaw! Sa dino nga rod ti pangipanam kadagita, apay nga inkarton mo, di mo ibaga nga ilakom. Bayam, igatangan kanto iti lipstick mau. Anyak kolor ti kaya mo lipstick. Ay, sardang anak man si Katinong, di nak iramraman iti kalukwam. Oh, apay aming mingming amlatan dagiti manok ni Pari Jobert ninong Apay nga, alay malangan tinagbati ti kulungan nga naramig kaw. Ay nawaw, kasano ko maasaan maibos, kat manumatan ti pinartim, kan inlakom. Kan may sa, dua abulanan tinapalabas, sipod inalam dagita a manok, ngam aging gaita, awan pa'y matinagitlog. Nagpalawagak tulatang ka ni Pari Jubart. Sigurado ang maawatan na aday jay. Ay natinong, no siyak ti sika, ibagaklaan ti pudnukan ko na. Apay kumangay. No nga ipabayad na. Ay katrumbang lang nga bayadam Anyangay nga rod katrawat kamat. Ay, di mo padpadasin ti agipulong ko ni Pari Jubert. Makaramang ka na Amom tinong, nagpuskol at talaga ti panagrupropa man niya. Na? Siyak pa'y laang ti bot-bot ngam. Ha? Saan ka akabutan? Asino ngamin tinangibaga asidaam kan ilakom dagita amanok, Naimbag ta na sa law ka dito'y dalan, pare tinong. Ay, kumusta kang paray?
Ay kay nasayat mo tata si Kangay. Ay kaya nasayata mo ita, pare Jobert. Kumusta nga nagitim pataragan ko ang manok? Ada mo siguro nagitlugan. Kay tangarod ti pare ko paray. Ha? Kuha nga min paray. Nay. Apay, anya ti kayat mo ibaga paray. Kuha. Napukaw mo ten, dagiti daddo mga impatarakan mau. Di daddo ka natay iti sakait. Limlima mo iti nagbatin. Anya? Lima na tinagbati iti 25 ang manok nga impataragan ka? Pasensya kang paray. No ita lang yung bagak. Madanaga na ngamin ti agbaling nga reaksyon mo kay. Apay kasta tilang nga managawid lakay. Ada ka di parikot mo. Ay, awanan salya bakit? Anya ti awanan? Saan ka maawatan? Sayang dagiti impatarakan ko ni pare tinong ang manok. 5 na tinagbatin. Kinawan pa'y nagitlog oray may isa. Sayang. Kasano ko pasamak dayta? Napukaw na kanong arod. Ay nawaw. Kat no nakitak nga ingkulong na dagiti manok nga impataraken mo kan kuana. Kasano ko mga agpukaw da? Amangan met no, Ang mga nululbudan nak ni kumpare ka tinong ah. naalam ti kayat ko asawan lakay. Ipadas mo ti pumasyar iti ayan dalakay. Saan mo apinidpidot ti panagpuunam ka dagijay ang manok? Gusto ka bakit? Naigagara manuno saan? Rumbeng lang abayadan ni pare tinong dagiti manok a pinukaw na. Kitaam ti asawam, pipita anak ka. Apay asaan amatagtagaray. Ay nawaw, itay pay day tananang. Isupay ti makaunget no saludsudak no apay. Apay, anyaman ngatan ti pampanunutan na aya. Uray siya, jakmat mo nanang. Pare Tinong! Pare Tinong! Rumor ka dito! Ay, ni Jobert tagpukpukaw dita paraangan anak. Pare Tinong! Ay, amu ko nanang. Amu ko no anya ti parikot ti asawak. Amangan no na amuanin ni pari Jobert tinapasamak kadagiti manok nga impataraken na. Pare Tinong! Hala, mapan mo kasarita ti asawa manakaw. Ay wem, tasangwen na ti kumpare na. Rumbang lang nanang. Saan amabalin asyak ti sumango kin ni pari Jobert? Ta idi pay laabi ng laagak ti asawak. Ngem natangken ti ulo na. Adda ni kumparim a Jobert dita paraangan lakay. Ay, sikapay man la sumango kang kuana, bakit? Ay nawaw, apay kumaasyak nga. Ibagam nga awanak. Panagkunam ka de, kat masulbar ti parikot mo no kasta ka. Panagkunam ka de, kat maliklikam ni pari Jobert. Kasano nga rin nung namuanan, tipod na. Anyang iti ramidag. Nalpasa ko na. Ay katanyangay nga rod. Ay na. Sangwam ti bunga ti dakis nga aramid mo. Ay na. Idi pa'y abinalaagan ka. Ngam di nakmatimpang pangay. Oh, anyangay ta. Si kamot lang tagparikaw. Paray. Imayak to may kualaan ti manok ko. 5 lati may sublik, ah. Ay di ka gararamid. 25 a piraso tinalam. Kuha nga min pare Jobert. Ibagam tipod no. Tano saan ireklamo ko iti barangay. Ay sana paray. Diyak kayo ti mabalawd. No kastarod, ibagam tipod no napasamat. Ibagam tinangipanam iti naduma manok. Pasensya kang paray. Hanggang mo sana nagpukaw dagiti manawk. Kinapudno na ka sindamay. Inlako mo di daduma. Anya, ay nawawa. Pasensya kang paray. Awanan ka itibain pare tinong. Nagtaltala ka ngam kastoy tinaramid mo. Pasensya kang paray. Bayam ta, bayadak dagiti manok mo na ilako kun sindamay. Mapakawan ka man itinaaramid mo. May sala ang tibagak. San mo to maisubli ti panagtalagkukun ka? Ay, nawaw! Di mo dadaolan ti panagtalak ti padam a tao ken ka.
Ikamkit di iti importansya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Đường quê thanh bình nhiều, có cây tốt tươi như bao con đường sang rộng. Đường quê thanh bình nhiều, có cây tốt tươi nhìn em anh cười rất tươi. Nếu bọn mình không thể đi xa nơi này, mà sao có mỗi hai người? Nếu bọn mình không thể xa thì chân hoang, thì anh sẽ dắt em đi. Ha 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 ha. Đường quê thanh bình nhiều, có cây tốt tươi như bao con đường sang rộng. Đường quê thanh bình nhiều, có cây tốt tươi nhìn em anh cười rất tươi. Nếu bọn